Herkese merhaba. Bu videoda Kürtlerin kökenine ilişkin yanlış bir takım iddialardan bahsedeceğiz. Aslında doğrudan Kürtlerin kökenine dair değil de Medlere ilişkin bir video çekmeyi tasarlamıştım başlangıçta. Instagram'dan birkaç arkadaş yazdı bana. Son zamanlarda Medler ve Partlar için de Türkiye oldukları yönünde bir takım iddialar dolaşmaya başlamış. Ve ilginç bir şekilde epey takipçisi de var bu iddiaları yayan hesapların. Bundan dolayı buna karşı bir video oluşturmayı düşünmüştüm. Medlerin kökenine dair gerçekten neler biliyoruz vesaire. Ama daha sonra bunu bir video serisi haline getirmemin daha iyi olabileceğine kanaat getirdim. Zaten Kürtlerin kökenine ilişkin çektiğim videonun üzerinden epey zaman geçti. 3 yılı biraz aştı. Ama o hem benim çektiğim ilk videolardan biriydi hem de çok kısaydı ve bunun çok daha detaylı bir şekilde ele alınması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani Kürtlerin kökeninin. Bundan dolayı dediğim gibi Kürtlerin kökenine ilişkin bir seri hazırlamaya karar verdim. Bu serinin ilk videosunda, yani şu an izlemekte olduğunuz videoda, Kürtlerin kökenine dair yanlış iddiaları ele alacağız. Çok yaygın bu yanlış iddialar. Yani yoldan birini çevirseniz ve ona Kürtlerin kökenine ilişkin bir soru sorsanız, sorduğunuz kişi ister Kürt olsun ister Türk, alacağınız cevabın yanlış olma ihtimali %90'ın üzerinde diye düşünüyorum. Neden yanlış, bunu da konuşacağız. Yani neden Kürtlerin kökenine ilişkin bu kadar çok yanlış iddia var? Elbette bunu da konuşacağız. Ama dediğim gibi bu videoda bu yanlış iddiaların üzerinden tek tek geçeceğiz. Benim aklıma gelenlerin, yaygın olan yanlış iddialardan hatırladıklarımın üzerinden geçeceğiz. Ve sonrasında da doğru bir yaklaşım nasıl olmalı? Yani gerçekten bilimsel bir yaklaşım nasıl olur Kürtlerin kökenine dair? Bununla ilişkili görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Şimdi burada tabii şuna da değinmekte fayda var. Kürtlerin kökeni birkaç açıdan sıkıntılı bir konu. Hem içerisinde yaşadığımız devletin resmi ideolojisinden kaynaklanan bir takım politikalar dolayısıyla, hem de buna refleks olarak gelişen, Kürtler arasında gelişen bir takım milliyetçi duygular dolayısıyla Kürtlerin kökeni pek tarafsız bir şekilde ele alınabilen bir konu değil. En azından insanların çoğu için geçerli bir durum bu. Ben de bir Kürdüm. Bundan dolayı belki benim de konuya taraflı bir şekilde yaklaştığımı düşünebilirsiniz veya yaklaşacağımı. Ama eğer kanalımı takip ediyorduysanız şimdiye kadar şunu da fark etmişsinizdir ki ben milliyetçi anlatılardan veya ulus yaratmak için kurgulanan yapay tarihlerden tiksinen bir Kürdüm. Dolayısıyla bu türden bir projenin parçası olmamak gerçekten arzularım arasında. Burada tam olarak ne demek istediğimin anlaşılmayabileceğine ihtimal verdiğim için bu ses kaydına eklemeye ihtiyaç duyuyorum. Bir ulus yaratmak için kurgulanan tarihe örnek olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında üzerine çalışılan Türk tarih tezini düşünebiliriz. Bu Türk tarih tezi adı altında Türklerin kökenine dair birbirinden gülünç, birbirinden fantastik tezler ileri sürüldü. Ve tabii bilimsel açıdan hiçbir geçerliliği olmayan tezler. Ama günümüzde hala bu masallara inanan binlerce insan var. Kendi halkımın geleceğinde de benzeri bir rezaletle karşılaşmak istemiyorum. Hatta aslına bakarsanız dünya üzerindeki hiçbir halk için bunu istemem. Bunun yanında bu türden kurgusal tarihleri son derece rahatsız edici bulmamın iki temel nedeni var. Bunlardan biri bu kurgusal tarihi anlatıların yalan olması. İkinci ve daha derinde yatan sebepse bu tür anlatıların mevcuttaki bir takım taleplere meşru bir zemin oluşturma amacıyla uyduruluyor olması. Yani sanki herhangi bir halk tarihte herhangi bir başarıya imza atmamışsa günümüzde de herhangi bir hak talep etme ayrıcalığına sahip değildir gibi bir düşünce yatıyor sanki bu tür anlatıların altında. Oysa bu saçmalıktan başka bir şey değil. Eğer örneğin diyelim ki farazi konuşuyorum bu noktada, Kürt halkı tarihte hiçbir başarıya imza atmamış da olsaydı bugünkü talepleri şu an ne kadar meşruysa aynı derecede meşru olacaktı. Dolayısıyla bu türden tarihi konuların siyasetle gerçek bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Bu etnolojiyle alakalı başka konular için de geçerli. Örneğin Zazalar Kürtlerin bir alt kolu mu yoksa değil mi? Bu da bence gerçekte siyasetten bağımsız bir konu olarak ele alınmalı. Dolayısıyla ister inanın ister inanmayın, vereceğim kaynaklardan görebilirsiniz. Söyleyeceklerimden veya kaynakça da siz kendiniz de kontrol edebilirsiniz zaten. Bu videoda anlatacaklarım bazılarının hoşuna gidecektir, bazılarının hoşuna gitmeyecektir. Bunu bir Türk-Kürt ayrımı üzerinden söylemiyorum. Yani milliyetçi Kürtlerin de bir kısmının hoşuna gidecektir, bir kısmının hoşuna gitmeyecektir. Ama ben
anlatacaklarımı kimin hoşuna gidip gitmeyeceğine göre anlatmayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Önceki videolarımda söylediğim şeylerden de zaten bunu tahmin edebilirsiniz. Herhangi bir cepheye dahil olmak için gerçekleri çarpıtan birisi değilim. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. Sizi ikna etmek için bir şey yapamam. Elimden bir şey gelmez. Ama bana güvenmiyorsanız kaynakçaları her zaman kendiniz inceleyebilirsiniz. Kürtlerin kökenine ilişkin yanlış iddiaların pek çoğunun altında Kürt etnisitesinin tarihsel sürecinin göz ardı edilmesi olduğunu düşünüyorum. Yani sanki Kürtler ezelden beri şu anda yaşadıkları topraklarda yaşıyorlardı. Ezelden beri Kürt olarak anılıyorlardı. Ve kültürlerinde, dillerinde hiçbir evrim olmadığı gibi bir fikir var. Böyle bir algı var Kürtler söz konusu olduğu zaman. Şimdi bu iddiaların her birini tek tek değerlendireceğiz. Bunlardan ilki Kürtlerin Mezopotamya'nın kadim yerli halkı olduğu iddiası. Kürtler Mezopotamya'nın yerlisi değiller. Yani elbette yüzyıllardır Mezopotamya'da Kürtler de yaşıyor ama bu antik çağlara dek izini sürebildiğimiz bir Kürt mevcudiyeti değil aslında. Mezopotamya'nın Orta Çağ öncesindeki halkının genetik yapısı daha çok Süryanileri andırıyor örneğin. Kürtleri değil. Kürtlerin bölgeye daha geç bir dönemde geldiğini hem genetik verilerden hem de dilsel verilerden biliyoruz. Dilsel verilere videonun ilerleyen dakikalarına geleceğim için şimdilik onun detaylarına girmiyorum ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Orta Çağ öncesinde Mezopotamya'dan elde ettiğimiz genetik veriler Kürtlerle pek uyuşmuyor. Daha çok Süryani gibi halklarla uyuşuyor ki bunları çok net bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Yani ortalama bir Süryani'nin ve ortalama bir Kürt'ün genetik profili ciddi ölçüde farklı. Kürtler Süryanilerden ziyade kendileriyle akraba bir dil konuşan Farslara, Lurlara, Talışlara vesaire çok daha yakınlar. Bu noktada hemen bir başka hataya değinmek istiyorum. Hena Bihla isimli bir araştırmacının yazmış olduğu kitaba ve makaleye sıklıkla gönderide bulunuluyor. Bazı Kürt milliyetçileri tarafından. Çünkü Hena Bihla bundan 10 yıl aşkın bir süre önce yazdığı bir makalede Kürtlerin bölgenin yerli halkı olduğunu, yani Mezopotamya'nın binlerce yıldır orada var olan halkı olduğunu iddia etmişti. Bu çok temelsiz bir çalışma. Bunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Hena Bihla'nın döneminde genetik araştırmalar ilerlememişti. Daha yeni yeni ortaya çıkıyordu. Ve orada Hena Bihla Kürtlere en yakın etnik grupların Yahudiler olduğunu iddia ediyor. Yahudiler ve Ermeniler sanırım bu kesinlikle yanlış. Kürtlere en yakın etnik gruplar, genetik açıdan en yakın etnik gruplar. Aslında dilsel açıdan da Kürtlere en yakın olan Farslar, Talışlar, Lurlar vesaire. Yani bu Yahudilerle, Ermenilerle yakınlık muhabbetinin bir temeli yok. Hena Bihla gibi sürekli atıfta bulunulan bir başka tarihi geçmiş araştırmacı da Mevdat İzadi. İzadi'nin de çalışmalarının neredeyse hiçbir geçerliliği olmadığını size net bir şekilde söyleyebilirim. İzadi'nin teorilerini, fikirlerini ciddiye alan neredeyse kimse yok. Bu çok küçük, kendi içine kapalı bir grup dışında kimse Hena Bihler'i veya İzadi'yi kale almıyor. Bunu bilmenizi isterim ve lütfen artık bu araştırmacıları kullanmayın. Bunu özellikle de Kürt takipçilerim için söylüyorum. Hena Bihla'da, İzadi'de dediğim gibi tarihi geçmiş araştırmacılar. İddialarının neredeyse hiçbiri doğru değil. İzadi'nin de yok işte Kürt aşiretlerinin isimlerinin hepsini böyle bölgede yaşamış olan kadim bir takım kavimlere dayandırma yönünde bir çabası var. Bunlar da doğru değil. Yani hiçbir temeli yok, daha doğrusu öyle diyeyim. Yani bunu bir şekilde gerçekten o süreci gösterebilmiş değil İzadi. Kürtlerin eski dinine ilişkin söylediği pek çok şey uydurma doğrudan. Dolayısıyla bunlar ciddiye alınacak çalışmalar değiller. Bu şahıslara karşı bir şeyim yok. Yani şahsen hiçbirini tanımıyorum ama sunmuş oldukları, yayınlamış oldukları çalışmalar artık çok eski. Yani ciddiye alınacak çalışmalar değiller. Bedel Bosil de çalışmalarında sık sık bu isimlere atıfta bulunuyor. Ama dediğim gibi bunlar tarihi geçmiş çalışmalar. Kürtlere ilişkin bir diğer iddia dilsel hatalarla genetik süreksizlik iddiası. Yani şöyle gibi düşünülüyor. Kürtler aslında İrani bir dil konuşan bir halk değildi de biliyorsunuz şu anda Kürtçe İrani dillerden biri. Kürtçe diye tek bir dilden bahsetmek de doğru değil. Bunu yine videonun ilerleyen dakikalarında ele alacağız. Şimdilik o kısmı geçiyorum. Ama Kürt dilleri diyelim İrani diller. Ama şöyle bir iddia var. Kürtler aslında genetik olarak
İrani değiller. Yani Farslarla, Talışlarla vesaire akraba değiller genetik olarak. Yalnızca dil olarak onlarla akraba bir dil konuşuyorlar. Aslında genetik olarak bölgenin yerli halkları, yani Hurriler veya Gutiler gibi halkların devamı Kürtler. Ama İrani dilleri getiren kavimler tarafından dilsel olarak asimile edilmişler. Dolayısıyla Kürtler aslında diğer İranilerle akraba değil, tamamen kendine has özel bir etnisite. Böyle bir anlatı var. Burada değinmeyi unuttuğum saçma iddialardan biri de Kürtçedeki ergativitenin onu diğer İrani dillerden ayırdığı ve bu özelliğin ona Hurri dilinden kaldığı iddiası. Ergativite pek çok İrani dilde karşımıza çıkıyor. Belutça'da, bazı Pamiri Tacik dillerinde, Peştunca'da. Dolayısıyla ergativite herhangi bir şekilde Kürtçeyi diğer İrani dillerden ayırmıyor veya bu özelliğin ona Hurri dilinden geldiğine dair de elimizde hiçbir işaret yok. Çünkü bu saydığım diğer İrani kavimler Hurri coğrafyasından oldukça uzakta yaşıyorlar. Bununla alakalı bir teori ergativitenin Baktriya-Margana arkeolojik kompleksi dilinden geldiği yönünde. Bu kültür Aryanlar Orta Asya'ya geldiğinde bölgede karşılaşmış oldukları kültür. Bir sonraki videoda bu kültüre de değineceğim ama bu da kesin bir görüş değil. Kesin olan şey şu ki bu konuyla alakalı olarak Kürtçedeki ergativite herhangi bir şekilde Kürtçenin aslen Hurri dili olduğu ama sonradan İrani dili tesiri altına girdiğini göstermiyor. Bu yönde hiçbir veri sağlamıyor bize. Bu anlatı kesinlikle doğru değil. Kürtler genetik olarak az önce de dediğim gibi Farslara, Talışlara, Lurlara vesaire çok daha yakınlar. Kendilerine İrani dil getiren atalarından tabii ki de genetik miras da taşıyorlar. Yani o tamamıyla dışsal bir halktan onlara empoze edilmiş bir dil söz konusu değil. Bu tür şeyleri görebiliyoruz. Yani dünyada bunun da örnekleri var. Örneğin bugün Doğu Karadeniz'de Türkçe konuşanların pek çoğu genetik olarak hiç Türkiye miras taşımıyor ama buna rağmen Türkçe konuşuyorlar. Yani bir şekilde dilsel anlamda asimile olmuşlar. Kürtler söz konusu olduğunda durum böyle değil. Yani Kürtlerde gerçekten de kayda değer oranda İrani dili getiren Orta Asya'dan gelen göçebelerden genetik miras görüyoruz. Orta Asya deyince bazılarınızın tüyleri diken diken oluyor biliyorum. Çünkü Orta Asya'yı bir Türkiye yurdu gibi düşünüyorsunuz ama aslında Orta Çağ'a kadar Orta Asya bir İrani yurduydu. Orada da Sakalar, Soğutlar gibi İrani dil konuşan halklar yaşıyordu. Ve Kürtlerin dilini getiren kavimler, yani Kürtlerin ataları Demir Çağı'nda Orta Asya'dan Batı Asya'ya göçtüler. Elimizdeki tüm veriler bu yönde. Neden? Bunlara da birazdan geleceğiz ama zamanında atalarının Orta Asya'dan göçmüş olması Kürtlerin Türkiye olduğu anlamına gelmiyor. Eskiden Orta Asya'da İrani yurduydu. Kürtlerin kökenine ilişkin bir diğer yanlış iddia, Kürtlerin dilsel atalarıyla herhangi bir kültürel sürekliliği olmadığı iddiası. Yani Kürtler her ne kadar genetik ve dilsel olarak İrani olsalar da yaşam biçimleri herhangi bir şekilde İrani atalarından iz taşımıyor ama doğrudan bölgenin eski halkları olan, yani şu anki Kürdistan coğrafyasının eski halkları olan Hurrilerin, Gutilerin vesaire yaşam biçimini devam ettiriyorlar. Bu doğru değil. Kürtler kültürel olarak da İrani atalarından çok ciddi izler taşıyor. İslam öncesi dinleri Zerdüştilikti. Zerdüştiliğin bir varyantıydı. Bu şekilde düşünmek daha doğru. Burada şuna da değineyim. Kürtlerin İslam öncesi dini söz konusu olduğunda da bazı safsatalar dolaşıyor. Örneğin Kürtlerin hiçbir zaman Zerdüştliği olmadığı ama bir tür Mitracı oldukları yönünde bir anlatı var. Bunu ileri sürenler aslında bir hata yapıyorlar. O hata da şu. Biz bugün Zerdüştlilik dediğimizde aklımıza belki de Ortodoks bir dini anlayış geliyor olabilir. Yani kendine has bir ortodoksisi olan bir din geliyor olabilir. Ama aslında bu Sasani döneminde biçimlenmiş bir ortodoksi. Dolayısıyla biz Sasanilerin öncesini düşündüğümüz zaman Zerdüştlilik dediğimizde şimdiki gibi monolitik bir din gelmiyordu akıllara. Ve o dönemin Zerdüştiliği zaten bölgeden bölgeye çeşitli varyasyonlar gösteriyordu. Dolayısıyla Kürdistan coğrafyasında eğer gerçekten Mitra isimli tanrıya daha fazla eğimli bir dini gelenek vardıysa da bunun Zerdüştlilik olmadığını söylemek doğru olmayacaktır. Yine Zerdüştlilik varyantlarından biri olduğunu kabul etmek pek çok açıdan daha makul. Bunu belki de özellikle Zerdüştliliği ele aldığımız bir videoda daha derinlemesine inceleyebiliriz. Şimdilik sadece bu safsatının da üstünü çizmek istedim. Kürtlerin İslam öncesi dininin Zerdüştlilikten tamamen bağımsız bir tür mitracılık olduğunu iddia etmek doğru değil. Elimizdeki tüm veriler Zerdüştiliğin bir varyantına inandıkları yönünde. Dil ve din haricinde Kürtler çok yakın bir zamana kadar en azından pek çok Kürt aşireti göçebe pastoralist yaşam biçimini sürdürdü ki bu tam da Hint-İrani dillerini yayan kavimlerin yaşam biçimidir. Sovyetlerden pek çok antropolog
Kürtlerin kışlık evlerini ve çadırlarını incelediklerinde bunların Orta Doğu'daki diğer mimarilerden gözle görülür bir biçimde farklı olduğunu tespit etmişlerdi. Hatta bu yapıların Andronova ve Srubnaya kültürlerindeki yapılarla benzerliğine dikkat çekmişlerdi. Andronova ve Srubnaya daha önceki videolarımda değindiğim kültürlerdi. Erken Hint-İrani kültürlerinden bazıları, hatta Srubnaya'nın doğrudan Proto-İrani kültür olduğu düşünülüyor. Yani tüm İranilerin ortak atası olan kültür olduğu düşünülüyor. Bu kültürler de göçebe çoban kültürlerdi. Ve dediğim gibi yakın zamana kadar Kürtler arasında yaygın olan yaşam biçimi buydu. Hala bazı Kürtler bu şekilde yaşamaya devam ediyor. Yine Rus arkeolog Elena Kuzmina, Kürtler, Lurlar ve Dağ Tacikleri arasında yaygın olan akraba evliliği geleneğinin Andronova kültüründen beri süre geldiğini ileri sürüyor. Kürtlerin giyim kuşamında da yine bu Andronova ve Srubnaya benzeri bozkır kültürlerinin izlerini görebiliyoruz. Örneğin geçtiğimiz yüzyıllarda Kürtleri resmeden pek çok Avrupalı ressam Kürtleri İskit başlığıyla resmediyor. Bu tabii şuna yorulabilir. İskit başlığı aynı zamanda Batılıların gözünde doğulu olmanın sembollerinden biri. Dolayısıyla belki de sadece Kürtlerin doğulu kimliğine vurgu yapmak için bu şekilde resmetmişler Kürtleri diyebilirsiniz. Ama doğulu pek çok halkı resmetmişler ve mesela Türkleri resmederken bu şekilde resmetmiyorlar. Yani Osmanlı dönemindeki Türklerden bahsediyorum burada. Yani Kürtlere özel bir Kürtlerle bu başlık arasında özel bir eşleştirme yapılmış gibi görünüyor ki günümüzde de Kürtler arasında bu tür başlıkların kullanımı hala mevcut. 19. yüzyılın sonlarında 20. yüzyılın başlarında yaşamış olan Mark Sykes isimli İngiliz bir gezgin Kürtler arasında ciddi bir zaman geçiriyor ve Osmanlı sınırları içerisindeki Kürt aşiretlerine dair bazı raporlar hazırlıyor. Bu raporlarda Kürtlerin savaş taktiklerini Partlara benzettiğini görüyoruz örneğin. Partlar için Partien Shot denilen bir savaş tekniği var. Partlar at üzerinde giderken geriye dönerek ok atıyorlar. Bunun bir benzerini Kürtlerin yaptığını söylüyor Mark Sykes. Tabii tüfeklerle. Coğrafi olarak da yine Kürtlerle Partları özdeşleştiriyor. Ve Kürtlerin Partların soyundan geliyor olabileceğini söylüyor. Burada şunun önüne geçmemiz lazım şimdiden. Çünkü bu da çok yapılan bir hata. Herhangi bir yazarın bir eserinde bir halkı bir başka tarihi halkla özdeşleştirmesi veya ilişkilendirmesi o halkların gerçekten ilişkili oldukları anlamına gelmez. Çünkü şunu biliyoruz. Türkler için İskit diyen bazı kaynaklar da var. Ama Türkler gerçekten İskit değiller. Tıpkı bunun gibi Tatarlardan Fars diye bahseden bazı kaynaklar var ama Tatarlar Fars değiller. Dolayısıyla herhangi bir tarihi kaynakta Kürtlerin antik kavimlerden biriyle ilişkilendirildiğini gördüğümüzde buna hemen atlamamız gerekiyor. Böyle bir bilimsel yöntem yok. Bu arada yine Elena Kuzmina'nın dikkat çektiği bir başka kültürel süreklilik de, yani Kürtler ve dilsel ataları arasındaki kültürel süreklilik, bildiğiniz üzere Hintariler de, yani Hint-İranilerin İrani kolunda değil de Hintari kolunda, bugünkü Hindistan'da konuşulan dilleri getiren toplumlarda ölen erkeğin eşi olan kadın bir şekilde intihara yönlendiriliyor. Yani bu bir zorunluluk değil. Yani o kadın intihar etmek zorunda değil ama bu onurlu bir davranış olarak görülüyor. Sati geleneği ve biz Andronovo kültüründeki mezarlarda da bunu bazen görüyoruz. Yani ölmüş erkeğin yanına eşinin de gömülmüş olduğunu görüyoruz. İranilerde ise bu gelenek farklı bir hal almış. Artık ölen erkeğin eşi onunla birlikte intihar etmiyor ama saç örgülerini kesiyor. Kürtlerde bu gelenek Elena Kuzmina'nın kitabını yazdığı dönemde hala devam ediyordu. Şu anda da muhtemelen devam ediyordur diye düşünüyorum. Yani geleneksel Kürt yaşam biçiminin hala bir parçasıdır bu. En azından bazı yörelerde. Ölen kocanın ardından kadın saç örgülerini kesiyor. Osetlerde de bu gelenek yakın zamana kadar devam ediyormuş ama artık bitmiş Elena Kuzmina'nın dediğine göre. Burada biraz daha net olmak adına şunu belirtmem gerektiğini düşünüyorum. Ben aslında bu tür kültürel süreklilik göstergelerinin gerçekten etnik kökene ilişkin ya da belli bir etnisitenin köklerine ilişkin en güvenilir bilgi türlerinden olduğunu düşünmüyorum. Çünkü insan insana benzer. Yani farklı coğrafyalarda yaşayan insanların da kültüründe pek çok benzerlik olabilir. Bunun yanında kültür kolayca değiştirilebilen bir şey. Yani en azından kültürün bazı veçeleri tarih boyunca çeşitli komşuluk ilişkilerinden veya yaşam koşullarındaki bir takım değişimlerden dolayı farklılık gösterebilir. Bundan dolayı benim herhangi bir etnisitenin kökenine ilişkin en güvenilir bulduğum bilgi kaynakları ya da veri kaynakları dil bilim ve genetik. Bundan videonun ilerleyen dakikalarında da bahsedeceğim. Neden bu ikisini daha
güvenilir buluyorum. Burada kültürel bir sürekliliğe işaret etmemin tek nedeni ya da en azından kültürel benzeşmeye işaret etmemin tek nedeni bazılarının iddia ettiğinin aksine Kürtler bütünüyle Zagros yerlilerinin kültürünü devam ettirmiyorlar. Bunun düzeltilmesi gerektiğini düşündüm yalnızca. Yine Kürtlerin kökenine ilişkin yapılan bir diğer hata etnonim temelli ata arayışları. Etnonim ne demek? Herhangi bir toplumun, herhangi bir halkın adlandırılışı etnonim. Mesela Kürt etnisitesi söz konusu olduğu zaman Kürt adı bir etnonim. Veya işte Lurlar için Lur bir etnonim. Yani herhangi bir etnik gruba işaret eden isimlere etnonim diyoruz. Bazıları tarihte Kürt ismine benzeyen etnonimler bulduklarında Kürtlerin atalarını bulduklarını zannediyorlar. Örneğin Karduklar isim benzediği için Kürt'e Kürtlerin atalarıdır diyorlar. Veya Kürtyoy diye bir kavim var yine antik kaynaklarda geçen. Coğrafi olarak da yine Zagroslarda yaşayan. Dolayısıyla bunun doğrudan Kürtler olduğu varsayılıyor. Bu doğru bir akıl yürütme değil. Çünkü örneğin bugün Bulgar dediğimiz halk bir Slav halkı. Ama Bulgar adının kökenine bakarsak bunun aslında eski bir Türki kavmin adı olduğunu görürüz. Şimdi buna dayanarak bugünkü Bulgarların atalarının geçmişteki Türki Bulgarlar olduğunu söylemek doğru olmayacaktır. Çünkü değiller. Ne dilsel olarak bugünkü Bulgarların ataları tarihi Bulgarlar ne de genetik olarak ataları tarihi Bulgarlar. Yalnızca bir şekilde onların isimleri bir yerden sonra başka bir halk için kullanılmaya başlanmış. Muhtemelen onların hakimiyet alanı altında yaşadıkları için. Bu şunu gösteriyor. Etnonim üzerinden halkları ilişkilendirmek doğru olmaz. Geçmişteki bir halkın adı pek çok sebepten bugün bir başka halk için kullanılıyor olabilir. Bu hiçbir şey kanıtlamıyor. Burada yanlış anlaşılmaya müsait bir şekilde konuşmuşum. Aslında kastettiğim şey şu değil. Yani tarihi Kürtler bugünkü Kürtlerin atası olamaz demek istemiyorum. Yalnızca bu isim benzerliği veya coğrafi örtüşme böyle düşünmemiz için bize yeterli veri sağlamıyor diyorum. Böyle düşünmek için geçerli sebeplerim var elbette. Öncelikle her ne kadar Kürti ismi gerçekten de tarihi bir kavme işaret ediyor olsa da bu kavim için kullanılan sözcükle bugünkü Kürtler için kullanılan Kürt sözcüğünün kullanımı arasında en aşağı 1000 yıllık bir fark görülüyor. Yani 1000 yıllık bir süre geçmiş bu iki kullanım arasında. Oysa eğer gerçekten de bir etnisite olarak Kürtler, Kürtlerin devamı olsaydı bu süre içerisinde de bu ifadenin yine etnik bir anlamda kullanıldığını görürdük diye düşünüyorum. Oysa Kürtilerden sonra Kürt sözcüğü daha çok göçebe çoban manasında kullanılmış gibi görünüyor. Ve bu da olabilir bir şey. Yani herhangi bir etnik grubun, herhangi bir tarihi etnik grubun ismi daha sonra o etnik grubun yaşam biçimine verilen genel bir isme dönüşebilir. Örneğin Vandallerden dolayı biz bugün belli bir davranış biçimine vandalizm diyoruz. Ama vandalizm sergileyen herkes etnik anlamda vandal olmuyor. Bunun gibi geçmişte eğer Kürtiler göçebe çoban bir yaşam biçimi sürdürmüşlerse daha sonraki göçebe çoban bazı kavimlere Kürt denmeye başlamış olabilir. Ve elbette aynı coğrafyada yaşayanlar için kullanılacaktı bu sözcük. Burada da bence ilginç bir şey yok. Kısacası bu süreklilikten şüphe duymak için oldukça güçlü nedenlerimiz var. Yine de Kürtlerin Kürtlerle doğrudan bir ilişkisi olma ihtimalini de bütünüyle reddetmiyorum. Hatta dikkat ederseniz bu Kürtlerle Kürtlerin doğrudan ilişkilendirilmesine itirazımın hiçbir yerinde Kürtlerin İrani bir kavim olmadığını söylemedim. Garnik Asaturyan böyle bir iddia öne sürmüştü. Yani Kürtlerin İrani göçler öncesinde orada bulunan bir halk olduğunu söylüyordu. Oysa böyle düşünmek için elde hiçbir sebep yok. Hatta aksi yönde düşünmek için sebepler var. Öncelikle Kürtlerin bahsi geçen tarih İrani göçlerin sonrasına tarihleniyor. Ve Kürtlerin ilişkilendirildiği kavimler, yani Kürtlerin bahsi geçen kaynaklarda Kürtlere benzer olduğu söylenen diğer kavimlerin isimleri doğrudan İrani etimolojilerle açıklanabilen isimler. Örneğin Martlar. Mart bildiğiniz gibi adam demek. Aslında ölümlü demek etimolojik olarak ama adam anlamında kullanılıyor. Bugünkü Türkçe'ye de geçmiş olan Mert sözcüğünün kökeni bu. Bundan dolayı dediğim gibi Kürtler bence gerçekten de İrani bir kavimde ve yine Kürtlerle doğrudan bir ilişkileri olması ihtimalini de göz ardı etmiyorum. Ama bahsetmiş olduğum 1000 yıllık boşluktan dolayı bana bu doğrudan ilişki oldukça şüpheli görünüyor. Değinmemiz gereken bir diğer hata Kürtlerin tüm atalarından Kürt olarak söz etmek. Yani hem genetik atalarından hem dilsel atalarından. Ne demek istiyorum? Bazıları mesela Hurrilerden
Hurri Kürtleri diye bahsediyor. Sırf Kürtlere genetik miras bırakmış olma ihtimalleri olduğundan dolayı. Veya Medlerden, ki dilleri muhtemelen gerçekten Medlerle veya Medlerle ilişkili göçlerle geldi Kürtlerin, ama yine de Medlerden Kürt diye bahsetmek doğru olmayacaktır. Çünkü şunu unutmamak lazım. Hiçbir etnisite ezelden beri varlığını sürdürmüyor. Belli bir noktada kadim diller birden fazla kola ayrılıyorlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Şu anda örnek vereceğim. Bunun kesinlikle böyle olduğunu söylemiyorum ama diyelim ki Medce diye bir dil vardı ve Medce zaman içerisinde önce farklı diyaleklere ayrıldı ve bu diyalektler uzun süre birbirinden ayrı kalınca farklı dillere dönüştüler. Ve bu diller günümüzde Kürtçe, Talışça, Zazaca gibi farklı dillere evrildiler. Şimdi eğer Kürtler kendi ataları Medler diye, Medlerden Kürt diye bahsederlerse Talışlar da Medlere Talış diyebilir. Zazalar da Medlere Zaza diyebilir. O saçma sapan bir tablo oluyor karşımızda. Yani bunun elle tutulacak hiçbir yönü yok. Hurriler söz konusu olduğundaysa zaten Hurrilerin konuştuğu dilin Kürtçe ile hiçbir alakası yoktu. Bu arada Kürtleri özel olarak Hurrilerle veya Gutilerle ilişkilendirme çabasının altında Kürtleri diğer İrani kavimlerden ayırma isteği olduğunu düşünüyorum. Yani Kürtleri tamamıyla kendine has bir kavimmiş gibi sunma isteği olduğunu düşünüyorum. Bu bence milliyetçi bir güdüden kaynaklanıyor. Oysa Hurriler ve Gutilerle Kürtlerin özel bir ilişkisi olduğuna dair elimizde hiçbir şey yok. Yani Kürtlerde nasıl hem İrani atalarından genetik miras varsa hem de yerli halklardan genetik miras varsa, Farslarda da böyle zaten durum. Lurlarda da böyle, Talışlarda da böyle. Yani Kürtleri bu noktada ayıran hiçbir şey yok. Kürtleri günümüz Farslarından, Lurlarından veya Talışlarından eğer ayıran bir şey varsa bu onların daha fazla Hurri veya Guti karışımına sahip olmaları değil, daha çok Ermenilerle ve Süryanilerle karışmış olmaları. O da yani yine de ciddi bir fark yok. Hala Kürtler Farslara, Lurlara ve Talışlara oldukça yakın. Diğer bir deyişle Kürtleri diğer Batı İrani kavimlerden ayrı bir şekilde değerlendirmek tamamıyla gerçek dışı ve eğer Kürtlerin kökenine ilişkin ciddi bir çalışma yapılacaksa mutlaka diğer İrani kavimlerde göz önünde bulundurulmalı. Mutlaka onların diline ve kökenine ilişkin de bir takım bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Ve tam da bu noktada Kürtlerin kökenine ilişkin yanlış söylemlerden uzaklaşıp Kürtlerin kökenine dair gerçekçi ve bilimsel bir yaklaşım nasıl olmalıdır sorusu üzerine eğilebiliriz. Şimdi bildiğiniz üzere nüfus genetiği son 10 yılda günümüzdeki halini aldı. Bundan öncesinde herhangi bir etnik grubun tarihsel sürecine ilişkin detaylı bir fikir edinebilmek için genetik kesinlikle yeterli bir bilim değildi. Yani nüfus genetiği kesinlikle yeterli bir alan değildi. Ama dil bilim bize yine de çok ciddi ve güvenilir veriler sağlıyordu. Ben hala yani günümüzde de nüfus genetiğinin bu kadar gelişmiş olduğu dönemde bile dil bilimin çok önemli bir yer tuttuğunu düşünüyorum. Neden bunun böyle olduğunu anlatmak biraz zor ve bu video bir genetik videosu olmayacak ama kısaca anlatmam gerekirse şunu söyleyebilirim. Genetik bileşenler bize her ne kadar kesin bir bilgi verse de o halkın genetik profiline dair, o profili oluşturan bileşenlerin o halka geçmiş olmasının birden fazla yolu olabiliyor. Çünkü farklı halklar benzer coğrafyalarda, daha doğrusu yakın coğrafyalarda yaşadıkları için ve benzer karışımlardan geçmiş oldukları için benzer genetik profillere sahip olabiliyorlar. Dolayısıyla bu farklı alternatif atalardan hangilerinin en makul olduğunu seçmek için yine dil bilim çok önemli bir rol oynuyor. Şimdi dil bilimle çok ilgilenmeyen birinin bile bu dil bilimin sağladığı faydaların nasıl faydalar olduğunu kısmen de olsa anlamasını sağlamaya çalışacağım. Bize temelde iki farklı şekilde hizmet ediyor dil bilim burada. Hem akraba dilleri konuşan halkların ortak atalarının konuştuğu dile ilişkin çıkarımlar yapabiliyoruz. Hem de farklı dillerin birbiriyle nasıl komşuluk ilişkileri olabileceğine dair çıkarımlar yapabiliyoruz. Ve bu ikisi etnoloji söz konusu olduğunda, herhangi bir etnik grubun kökeni söz konusu olduğunda bize son derece önemli bilgiler sunuyor. Önce ortak kökenden başlayalım. Dil bilim bize ortak kökene ilişkin ne gibi bilgiler veriyor olabilir? Bildiğiniz üzere herhangi bir dil tarih boyunca varlığını korumuyor. Yani bundan örneğin 2000 yıl önce konuşulan dillerin aslında hepsi şu anda ölü ve onlardan
türemiş olan farklı dilleri konuşuyoruz. Yani şu an konuşulan neredeyse hiçbir dil 2000 yıl önce de konuşulmuyordu. Bunun istisnası olarak belki ritüeller için kullanılan ama aslında günlük konuşma dili olarak kullanılmayan bazı diller örnek verilebilir. Ama genel olarak bunun bir kaide olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişte konuşulan diller ve aslında günümüzde konuşulan diller de zaman içerisinde farklı diyalektlere evriliyorlar ve bu diyalektiler zaman içerisinde farklı dillere dönüşüyorlar. Peki bunun takibini nasıl yapıyoruz? Bu yeni oluşan dillerde farklı dönüşümler oluyor. Bunlar kurallı dönüşümler. Örneğin eski İranice'de ş-m sesi yani şm sesi Kürtçe'de önce m'ye dönüşüyor. Kürt dillerinde önce m'ye, daha sonra bu m de v'ye dönüşüyor. Bunun bir örneği olarak Farsça'da hala şm halini koruyan çeşm sözcüğünü gösterebiliriz. Göz demek çeşm. Ama Kürtçe'de bu önce çeme dönüşüyor yani ş'ye düşüyor. Daha sonra m de v'ye dönüşüyor ve çav oluyor. Yine benzer şekilde Farsça'da tohm yani tohum anlamına gelen sözcük Kürtçe'de önce toma daha sonra tova dönüşüyor. Yani eski İranice'deki şım ve hım sesleri Kürtçe'de zaman içerisinde v'ye dönüşüyor. Bazı Kürt dillerinde v değil de w'ye de dönüşüyor yani v sesine de dönüşüyor. Sanırım Güney Kürt dillerinde bu daha yaygın ama Kurmancı'da genellikle v'ye dönüşüyor. Bu tür kurallı dönüşümler sayesinde biz bu dillerin ortak atasını yapılandırabiliyoruz. Bu arada verdiğim örnek sizi yanıltmasın. Bu tür ses dönüşümleri yalnızca Kürtçe'de var da Farsça sanki Proto-İrani özelliklerini koyuyormuş gibi düşünmeyin. Aslında tam tersine Kürtçedeki arkaik özellikler daha fazla ama bu verdiğim spesifik örnekte Farsça o özelliği korurken Kürtçe bir dönüşüme uğramıştı. Biz bu şekilde bu akraba sözcüklerin ortak ata sözcüklerini oluşturabiliyoruz ve dolayısıyla Kürtçe, Farsça, Belutça, Zazaca, Talışça gibi dilleri kullanarak hatta Orta İrani dönemden de yani Soğutça, Partça, Pehlevice gibi dilleri veya modern Doğu İrani dillerinden Yağnobi gibi, Peştunca gibi dilleri kullanarak tüm bu dillerin ortak atası olan Proto İrani dilini yeniden canlandırabiliyoruz. Bu dili canlandırdığımızda aynı zamanda bu toplumun yaşam biçimine ilişkin de bir takım çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Örneğin eğer canlandırdığımız, yeniden yapılandırdığımız Proto-İrani sözcükler arasında gelişmiş yapılara ilişkin bir iz yoksa bu toplumun büyük yapılar inşa etmiş yerleşik bir kültür olmadığı sonucunu çıkarabiliriz. Ya da göçebeliğe ilişkin pek çok tabir varsa, örneğin at cinslerine ilişkin çok fazla sözcüğü yeniden canlandırabiliyorsak, okçuluğa dair pek çok sözcüğü yeniden canlandırabiliyorsak bu toplumun okçulukla uğraşan, at üstünde göçebe yaşayan bir toplum olduğunu çıkarabiliriz. Farazi örnekler bunlar ama at biniciliğiyle alakalı Proto-İrani dilinde pek çok sözcük örneğin yeniden canlandırılabiliyor. Dolayısıyla Proto-İranilerin atlı göçebe bir toplum olduğunu çıkarabiliyoruz örneğin buradan. Dolayısıyla atlı göçebe yaşayan toplumun hangi coğrafyada yaşamış olabileceğine ilişkin bir takım çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Bu Proto-İrani dilin hangi dönemde konuşulmuş olabileceğine dair çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Çünkü her bir kurallı ses dönüşümü belli bir zaman gerektiriyor. Her ne kadar tahmini de olsa bu çıkarımlar gerçekten makul olduğunu söyleyebileceğimiz bir takım sonuçlara ulaştırabiliyor bizi. Diğer bir deyişle ortak kökene dair çıkarımlarımız bize hem ortak atanın yaşadığı dönemi hem yaşadığı olası coğrafyayı hem de yaşam biçimini gösterebiliyor. En azından bunlara dair çok ciddi bir takım veriler sağlayabiliyor. Bu verileri tabii ki arkeolojiden ve antropolojiden elde ettiğimiz diğer verilerle bir araya getirdiğimizde daha da sağlıklı bir takım sonuçlara ulaşmamız mümkün. Ama ben tüm bu veriler arasında en güvenilirinin belki de dilsel veriler olduğunu düşünüyorum. Genetiği bunun dışında tutabilirim belki. Genetik ve dil bilimin verdiği veriler bence aşağı yukarı aynı derecede güvenilir. Dil bilimin bize sağladığı bir diğer veri farklı halkların komşuluk ilişkileriyle alakalı veriler. Bu hem aynı dil ailesinden dil konuşan toplumlar için geçerli olabilir hem de tamamıyla alakasız dil ailesinden diller konuşan toplumlar için geçerli olabilir. Örnek vermek gerekirse her ne kadar Kürtçe ve Farsça ikisi de İrani dillerde olsa sonuçta farklı diller ve biz yine de Kürtçedeki bir takım Farsça alıntılardan Kürtler ve Farsların ciddi bir süre boyunca komşuluk yapmış olduğunu görebiliyoruz. Hatta bu yalnızca sözcük alıntısı olmak zorunda da değil. Farsçadaki bir takım dil dönüşümleri de çevresindeki İrani halklara yansıyabiliyor. Biz bu tür verilerden farklı İrani grupların belli bir süre boyunca komşuluklarını sürdürmüş olduğunu çıkarabiliyoruz. Bir diğer örnek olarak Ermenice ve İrani diller arasındaki ilişki gösterilebilir. Her ne kadar her ikisi de Hint-Avrupa
grubuna dahil olsa da Ermeni dili İrani dillerden biri değil. Yani Hint-Avrupa dillerinin kendine has bir koluna mensup Ermenice. Ama biz örneğin Ermenice'deki bir takım İrani alıntıları analiz ederek şu sonuçlara ulaşabiliyoruz. Ermenice'deki İrani alıntıların bir kısmı Orta İrani dönemine tarihleniyor. Yani milattan sonra 300 ila 700 arasında konuşulmuş olan İrani dillerden bir takım alıntılar olduğunu görüyoruz Ermenice'de. Hatta bu İrani formların hiçbiri bugün yaşayan İrani dillerde korunmuyor olabilir. Ama Ermenice'ye bir şekilde o dönem içerisinde aktarılmış ve Ermenice bunu hala orijinal formuna daha yakın bir halde koruyor bazı durumlarda. Bu da bize çok önemli bazı sonuçlar verebiliyor. Şu an tabii bu verdiğim örnekte yani Ermenilerle İranilerin ilişkisi söz konusu olduğunda elimizde zaten tarihi veriler var. Yani biz zaten biliyoruz ki Ermeniler çok uzun bir süre Partlarla komşulardı. Hatta Partlar çok ciddi bir süre Ermenistan'ı yönettiler. Yani bölgenin yönetici hanedanları yüzyıllar boyunca Part soyundan gelmeye devam etti. Dolayısıyla bize burada yeni bir bilgi sunmuyor gibi görünüyor Ermenice'deki İrani alıntılar. Ama şöyle düşünün, biz bunu bilmiyor da olabilirdik. Yani elimizdeki tarihi verilerden Partların belli bir dönem Ermenistan'ı yönettiğini bilmiyor olabilirdik. Diyelim ki bunların hepsi kaybolmuştu. Yine de biz Ermenice'deki bu alıntıların tarihlemesinden Ermenilerin o dönemde İranilerle komşu olduğu sonucuna ulaşabilirdik. Bu arada bize yine ilginç bir takım sonuçlar da veriyor Ermenice'deki alıntılar. Çünkü bazı İrani alıntılar ne Partçadan ne de Pehlevice'den. Dolayısıyla biz şunu biliyoruz. Şu an bizim elimizde olmayan yani Orta İrani dönemden elimize yazılı bir kaynağa ulaşmamış olan ama ne Pehlevice ne de Partça olan bir başka Batı İrani dili de olmalı. Bu dilin ne olduğunu bilmiyoruz ama Ermenice'deki alıntılardan böyle bir dilin de o dönemde konuşulmuş olduğunu çıkarabiliyoruz. Yine bu komşuluk ilişkileri söz konusu olduğunda komşuluk ilişkisinin ne türden bir ilişki olduğuna dair de veriler sunabilir bize alıntı sözcükler. Örneğin eğer bir kültür diğer bir kültürden daha gelişmiş teknolojiye dair sözcükler alıyorsa bu yine o iki kültürün ilişki biçimine dair de bize bir fikir sunabilir. Peki Kürt dillerini incelediğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor Kürtlerin kökenine dair? Burada sorulması gereken soru bu. Öncelikle neden Kürt dilleri dediğimi merak ediyor olabilirsiniz. Kürtçe demek yerine. Çünkü aslında Kürtçe diye tek bir dil yok. Kürt dilleri dediğimizde hem Kuzey Kürtçesini yani Kurmancı'yı hem Merkez Kürtçesini Sorani'yi hem de Harin denilen Güney Kürt dillerini kastediyorum. Leke gibi örneğin. Bu dillerin hepsine birden Kürt dilleri diyoruz. Ama örneğin Zaza-Goran dilleri Kürt dillerinin bir alt kolu değil. Bazıları Zazaları ve Goranları Kürtlerin altında sınıflandırsa da bu yalnızca onların kendilerinin etnik açıdan Kürtlerin bir parçası görmelerinden kaynaklanan bir durum. Yoksa kimse dil bilimsel olarak Zaza-Goran dillerini Kürt dillerinin altında sınıflandırmıyor. Bu konuya burada detaylı bir şekilde girmeyeceğim. Zazaların kökenine ilişkin bir videom vardı. Merak edenler onu izleyebilir. Ama Zazalar Kürtlerin bir alt kolu olmamakla beraber Kürtlere çok yakın olan bir başka İrani halk deyip şimdilik bunu geçeceğim. Videonun ilerleyen dakikalarında yine Zazalarla alakalı şeyler de söyleyeceğim. Ve şunu da belki burada belirtmeliyim. Her ne kadar bu video serisi Kürtlerin kökenine ilişkin bir seri olsa da aslında anlatacaklarımın neredeyse tamamı Zaza ve Goranları da ilgilendiriyor olacak. Kürt dilleri her şeyden önce İrani diller ve dolayısıyla diğer İrani diller gibi Proto-İranice'den geliyor. Ve Proto-İranice'yi konuşmuş olan halkın soyundan geliyorlar. Çünkü şunu da söylemiştim. Bazılarının zannettiği gibi Kürtler yalnızca dilsel açıdan asimile olmuş yerliler değil. Hayır, gerçekten de kayda değer oranda bu dili getiren atalarının genetik mirasını taşıyorlar. Bu zaten bu türden bir karışım. Yani o dili getiren toplumla o bölgede önceden yerleşmiş olan halkın karışımı zaten günümüzdeki bütün toplumlar için geçerli olan bir şey. Yani bu Kürtlere özel bir karışım falan değil. İngiliz için de geçerli, Türkmen için de geçerli, Yunan için de geçerli, Kürt için de geçerli. Yani burada sıra dışı bir durumdan söz etmiyoruz. Bunun altını çizmek lazım. Dolayısıyla Kürtlerin ataları tüm diğer İranilerin ataları gibi M.Ö. 1500 civarında Avrasya bozkırlarından Orta Asya'ya inen göçebe İraniler olmalı. En azından M.Ö. 1500 civarındaki ataları buydu. Peki bu diller nasıl Batı Asya'ya geldi veya Batı Asya'ya geldiğinde hangi coğrafyada yaşadılar? Buna ilişkin bir takım veriler sunuyor mu bize Kürt dilleri? Dediğim gibi bu bir video serisi olacak ve bu Avrasya bozkırlarından Orta Asya'ya göçü ve daha sonra Orta Asya'dan Batı Asya'ya göçü detaylı bir şekilde daha sonra ele alacağız. Ama biz şu anda sadece Kürt dillerinin bize verdiği bilgiler üzerinden hareket ediyoruz. Kürt dillerinden çıkarabileceğimiz bir diğer şey şu. Elbette tüm kadim diller gibi Proto-İrani dili de kendi içinde farklı kollara ayrıldı. Ama İrani dillerin kendi içindeki ayrışması oldukça ciddi bir tartışmanın konusu.
Genellikle İrani diller kendi içinde Doğu İrani ve Batı İrani olarak ayrılıyor. Yani en temel sınıflandırma bu gibi kabul ediliyor. Ama bu aslında kendilerine has o özel ortak atalara sahip dil grupları değil. Ne demek istiyorum? Doğu İrani olarak sınıflandırılan dilleri ele alıp bunların ortak atasını oluşturmaya çalıştığımızda, bu videonun önceki dakikalarında bahsettiğim o kurallı ses dönüşümleri üzerinden Proto-İrani'ye ulaşıyoruz. Yani Proto-Doğu İrani diye bir dil yok. Bizim bugün bu dilleri Doğu İrani olarak sınıflandırmamızın nedeni kendilerine has özel bir ortak ataya sahip olmaları değil. Yani Proto-İrani dışında herhangi bir başka özel ataya sahip olduklarını göremiyoruz. Ama bir şekilde orada birbirini etkileyen diller olmuş bunlar. Yani sürekli komşuluk ilişkisi içerisinde olan diller olmuş ve bir takım benzer özellikler geliştirmişler. Benzer bir durum Batı İrani şeklinde sınıflandırılan İrani diller için de geçerli. Yine Proto-Batı İrani diyebileceğimiz bir dilden söz edemiyoruz. Yani böyle bir dil oluşturamıyoruz. Bunu yapabildiğimiz Merkezi İrani diye bir dil grubu olabilir. Bununla alakalı bir takım görüşler var. Bundan bir başka videomda kısaca bahsetmiştim. Ona bakmanızı öneririm. Bu videonun konusu bu olmayacak. Biz şimdi Kürtlere eğileceğiz. Batı İrani dilleri söz konusu olduğu zaman genellikle şu ayrıma gidiliyor. Güneybatı İrani dilleri ve Kuzeybatı İrani dilleri. Güneybatı İrani dilleri dendiğinde Farsça, Lurca gibi diller. Kuzeybatı İrani dilleri ise Kürt dilleri, Güney Hazar dilleri, Belutça vesaire. Bunlar akla gelen ilk diller bu gruplardan bahsedildiğinde. Şimdi şunu söylemek lazım. Aslında Kuzeybatı İrani dillerini birleştiren kendilerine has bir takım özel ses dönüşümleri yok. Bunlar Güneybatı İrani dilleri için geçerli ve biz Kuzeybatı İrani dediğimizde aslında Güneybatı İrani olmayan demiş oluyoruz. Yani eski Farsça'da, Orta Farsça'da ve Farsça'da mevcut olan Lurca'da da gördüğümüz dönüşümler Kuzeybatı İrani dilleri dediğimiz dillerde çok daha az görülüyor. Ve bunun bir skala olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok bariz bir şekilde bunlar Güneybatıdır, bunlar Kuzeybatıdır şeklinde sınıflandıramıyoruz. Ama bir Güneybatılılık, Kuzeybatılılık skalası var ve bu Batı İrani diller bu yelpazede farklı noktalarda. Kürt dilleri tüm Kuzeybatı İrani dilleri içerisinde en Güneybatı İrani eğilimleri olan dil. Kürtçe'ye benzeyen, bu açıdan Kürtçe'yi andıran diğer dil ise Belutça ve Kürt dillerinin İrani diller içerisindeki en yakın akrabasının Beluç dilleri olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu belki sizi şaşırtabilir çünkü Zazagoran dillerinin Kürtçe'ye daha yakın olduğunu düşünebilirsiniz. Ama hayır, Belutça Kürt dillerine daha yakın. En azından bu skalada böyle. Daha sonra Zazalar ve Kürtler arasındaki uzun süreli komşuluktan dolayı bir takım ek benzerlikler gelişmiş olabilir. Ama kökensel olarak baktığımız zaman Kürt dillerinin Beluç dillerine daha yakın olduğunu görüyoruz. Ve bu iki dil grubu üzerindeki yani hem Kürt dillerinde hem de Beluç dillerindeki ciddi Güneybatı İrani tesiri hem Kürtlerin hem de Beluçların atalarının Farslarla oldukça yakın bir bölgede yaşamış olduklarını düşündürüyor. Bu noktada Zazagoran dillerinin de konumuna değinmek gerekir. Nasıl ki Kürt dilleri ve Beluç dilleri Kuzeybatı İrani dilleri arasında en fazla Güneybatı İrani tesiri altındaki dillerse Zazagoran dilleri de Güneybatı İrani tesirinden en uzakta olan Kuzeybatı İrani dilleri. Dolayısıyla biz nasıl ki Kürt dillerinin ve Beluç dillerinin atalarını konuşan halkların eski Perslerle yakın coğrafyada yaşamış olduğunu çıkarabiliyorsak, Zaza ve Goran dillerinin atasını konuşan toplumunda Pers etkisinden uzakta kalan bir coğrafyada konuştuğunu çıkarabiliriz. Bu Zazaların kökeninin Deylemiler olduğu yönündeki görüşü destekleyen bir veri. Buna dair birden fazla görüş var. İlk görüş Mackenzie'nin görüşü. Proto-Farsçanın Fars eyaleti çevresinde konuşulduğu, Proto-Kürtçenin Fars eyaletinin hemen kuzeyinde muhtemelen Isfahan ve Yazd civarında konuşulduğu, Proto-Belutça'nın ise Kerman civarında konuşulduğu yönünde. Buna işaret eden bir diğer şey de Beluç dilinde Proto-Kürtçeden bir takım alıntılar olması. Buna alternatif bir teoriyi Windfo öne sürdü. O da Kürtçe, Belutça ve Farsçanın atası olan dillerin komşu olması gerektiğine katılıyordu. Çünkü bu bariz bir dilsel veri. Ama bu komşuluğun Mackenzie'nin öne sürdüğü coğrafyada değil de Kadim Partava eyaletinde olduğunu öne sürmüştü. Bu bana çok makul görünmüyor. Çünkü şunu görüyoruz ki Kürt dillerindeki Güneybatı İrani etkisi eski İrani döneminden başlıyor. Bu da Ahameniş döneminden beri Kürt dillerinin atası olan dilin Güneybatı İrani tesiri altında olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla ben
bu komşuluğun Partava civarında değil, gerçekten de Fars, İsfahan, Kerman üçgeni arasında olduğunu düşünüyorum. Aslında bu videoda girmeyi düşünmüyordum buna. Medlere ilişkin çekeceğim videoda değinecektim. Ama bahsetmekte herhangi bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Eğer Kürtlerin ana yurdu gerçekten de İsfahan ve Yaz civarıysa, Kürtlerin ataları bu bölgeye yerleşen Med kavimleri olan Paritakeni ve Arizantu ile ilişkili olabilir. Paritakeni ismi çok büyük ihtimalle Part ismiyle aynı kökenden geliyor ama bu onların Partlarla aynı etnisite oldukları anlamına gelmez. Bu isim, yani bu etnonim belli ki İrani kavimler arasında sıkça rastladığımız bir isim. Çünkü Pers, Part, Paritakeni, hatta Peştun isminin kökeni de belli ki aynı etimolojiye dayanıyor. Bölgedeki diğer Med kavmi olan Arizantu ise Ari, yani Ari, Aryan demek. Zantu ise aşiret veya kavim demek. Avestaca'da da Zantu aşiret anlamına geliyor. Diğer bir deyişle Aryan aşireti veya Aryan kavmi. Bu arada şunu da söylemek lazım. Ona değinmeden geçmeyelim. Hem Kürtçe hem de Zazaca için Part kökeni öne süren bazıları var. Elimizdeki Partça'da Proto-İrani dilinde mevcut olan gramatik cinsiyet kaybolmuş. Ama hem Kurmancı'da hem de Zazaki'de bu gramatik cinsiyet varlığını sürdürüyor. Yani bir şekilde bu arkaik özelliği muhafaza etmiş bu iki dilde. Dolayısıyla ne Zazaki ne de Kurmancı bildiğimiz Partça'dan geliyor olabilir. Ama eğer Partça'nın yanında ona çok yakın olan ama doğrudan onun soyundan gelmeyen bir takım kardeş diyalektler vardıysa belki bu diller onlardan türemiş olabilirler zaman içinde, ama en azından Kurmancı için dediğim gibi sanmıyorum, çünkü Kürt dilleri üzerindeki Güneybatı İrani tesiri eski İrani dönemine tarihleniyor ve bu da Ahameniş dönemine işaret ediyor. Belutça'nın da Partça ile Kürtçe'ye kıyasla daha fazla ses dönüşümü paylaştığını görüyoruz. Bu da Beluçların Kürtlere kıyasla daha doğudaki konumlarından kaynaklanıyor olabilir. Beluçlar Fars'ın kuzey doğusunda kaldıkları için Partlarla daha uzun süre teması sürdürmüş olabilirler ve diğer kuzeybatı İranilerle. Peki gerçekten Kürt dillerinin ortak atası İsfahan ve Yaz civarında konuşulmaya başladıysa Kürtler hangi dönemde bugün çoğunluk oldukları coğrafyaya geldiler? Bu da sorulması gereken bir başka soru. Yine Kürtçe içerisindeki alıntı Ermenice sözcüklerden bu sözcüklerin milattan sonra 1000 civarında alınmış olduğunu görüyoruz ve bu da Kürt göçlerinin muhtemelen İran'ın Arap istilalarından sonra başlamış olduğunu düşündürüyor. Hatta şunu öne sürenler var. Kürtler İran'ın istilası sonucu kuzeye ve batıya doğru meylettiklerinde Hazar Denizi'nin güneyinde yaşamakta olan Deylemlileri, yani Zazalıların ve Goranların atalarını da batıya doğru ittiler. Dolayısıyla hem Zazalar hem de Kürtler bu şekilde bugünkü topraklarına doğru göç etmeye başlamış oldu. Bu anlattıklarım demek değil ki milattan sonra 1000 öncesinde herhangi bir şekilde Kürt mevcudiyeti yoktu bugünkü topraklarda. Ama Kürtler bu coğrafyada baskın olmamışlardı henüz. Kürtlerle akraba olan, dil bakımından da Kürtleri çok benzeyen başka bazı kavimler bu bölgelere gelmiş olabilir. Ama söz konusu Kürtler olduğunda dilsel veriler bize böyle bir göç yolu çiziyor ve bu tarihleri bize sunuyorlar. Bundan sonraki videolarda önce Proto-Hint Avrupa döneminden başlayıp Aryanların Orta Asya'ya inmesini anlatacağım. O zaten yeni çekeceğim bir video olmayacak. Önceki videolardan çeşitli kesitleri derleyip hazırlamayı düşünüyorum. Sonraki videoda da Medleri anlatacağım. Medler neden Kürtlerin kökeni açısından oldukça önemli görünüyor. Şimdilik planım bu şekilde. Çalışmalarımı tamamen bireysel bir şekilde yürüttüğümü bilmenizi isterim. Bana destek olan hiçbir grup yok. Çünkü herhangi bir cepheye mensup görülmüyorum. Bundan dolayı insanlar beni desteklemekte genellikle çekiniyorlar. Ama eğer beni takip ediyorsanız, gerçekten dürüst bir şekilde işimi yaptığımı düşünüyorsanız ve beni desteklemek isterseniz Patreon hesabıma hepinizi beklerim. Geçmiş Patreon destekçilerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere.